Parittañca mahāgatañca dhammaṃ paṭicca mahāgato dhammo uppajjati nādhipatipaccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahāgataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicchadāya khandho dve khandhe. Parittañca mahāgatañca dhammaṃ paṭicca parittassa mahāgatassa dhammassa uppajjati nādhipatipaccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahāgataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicchadāya khandho dve khandhe. Mahāgate khandhassa mahābhūtassa paṭicchakkhātatārūpo. Parittaṃ parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati nānantarapaccayo, nasamanantare paccayo, naaññamaññapaccayo, naupanissayapaccayo. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Arūpe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhā. Paritte khandhā paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpo. Paṭisandhikkhaṇe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā ghataṭṭhassa rūpo dve khandhe. Sabbe mahābhūtā vihitaritabbarūpe parittamūlake tissuppantā. Mahāgataṃ dhammaṃ paṭicca mahāgato dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Mahāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭisandhikkhaṇe mahāgataṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Mahāgate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpo. Paṭisandhikkhaṇe mahāgate khandhe paṭicca ghataṭṭharūpo. Mahāgataṃ dhammaṃ paṭicca parittossa mahāgatassa dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā ghataṭṭhassa rūpaṃ dve khandhe. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Arūpe appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Appamāṇe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Appamāṇe khandhassa mahābhūtassa paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Parittañca mahāgatañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Mahāgate khandhassa mahābhūtassa paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Parittañca mahāgatañca dhammaṃ paṭicca mahāgato dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahāgataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā. Parittañca mahāgatañca dhammaṃ paṭicca parittossa mahāgatossa dhammo uppajjati napurejātapaccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahāgataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Mahāgate khandhassa mahābhūtassa paṭicca ghataṭṭharūpo. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati napacchājātapaccayo nasevane-paccayo. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭiccakkhandhaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ. Aññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Parittaṃ dhammapaṭicca mahaggato dhammā uppajjanti nāsavā anappaccāya. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca mahaggatakhandhaṃ. Parittaṃ dhammapaṭicca parittassa mahaggatassa dhammā uppajjanti nāsavā anappaccāya. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca mahaggatakhandhaṃ, mahābhūtaṃ paṭicca ghataṭṭharūpaṃ. Mahaggataṃ dhammaṃ paṭicca mahaggato dhammo uppajjanti nāsavā anappaccāya. Vipākaṃ mahaggataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhā paṭisandhikkhaṇe mahaggatānaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca.